مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والسلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا نبي الله. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah Tabarak wa Taala ki finn akord nou so faver par sadaqa Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn donn mwa avek ou tawfiq pou met nou prezans isi apre Salatul Isha, avek lintansion pou manifeste nou kontantman e nou lamour pou le Sin Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah Tabarak wa Taala aksepte nou prezans avek lintansion ki nou finn reyni isi, e osi ki Allah Subhanahu wa Taala, apre ki nou pe sorti la, nou pe ale, ki Allah Subhanahu wa Taala donn nou hidayat e tawfiq, tou seki nou pou gagn lokazion pou aprann, nou met an pratik e nou partaz sa avek lezot, inshallah. Allah Tabarak wa Taala finn fer konpran tre kler konsernan Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ummat du Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou finn gagn sa liv la kom kado, Quran, dan lakel finn fer mansion le Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou enn ti moman bliye sa. Zis pou fer ou konpran enn ti lide avan, ki avan le Profet vinn lor later, so anons ti deza fini fer. Avan ki le Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski ena dimoun, sertenn bann kestion ki zot devlope, ki zot dir apartir laz 40 an, ki le Profet alayhi salatu wa salam, la inn vinn profet. Be ki pou fer dan Tora, kot finn fer mansion apropo larive di dernie profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kan finn dir osi, zame finn met enn bar ou enn pwin, finn dir ki apartir 40 an, le profet kan pou marse pou ena enn niaz pou apele, non. Pwin bar final finn fer tre kler konpran ki kan le profet alayhi salatu wasalam pou marse, pou ena enn niaz ki pou kouver li pou marse, e le profet pa pou ena lonbraz. Zame ti dir ki sa pou aparet apartir laz 40 an. Pou donn nou enn lide ankor, kan le profet alayhi salatu wasalam ti koumans fer komers, biznes avek Abu Talib, nou tande listwar, nou finn tande an rout, finn krwaz de pret kretien, Buhaira e Nastura. Bann ki ti ena konesans de Tora e Injil, e zot mem zot apros avek tchatcha de profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, an dizan ke, vwala, nou finn trouv bann sign ki Tora ek Injil finn dir, kom kan le profet alayhi salatu wasalam pou marse, li pa pou ena lonbraz e pou ena enn niaz ki pou swiv li, e ant so de zepol pou ena enn tonpan de khatm nubuwwat ki limem dernie profet. E sa, sete kel az? Sete pa 40 an. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ankor zenn. Zis pou fer ou konpran, e mesaz ki Sayyida Amina radiyallahu ta'ala anha finn resevwar avan ki al akous le profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam depi ghaib, depi linvizib, sete mesaz ki li pe al donn nesans enn profet. Se pa ki li pe donn nesans enn zanfan e ala apartir laz de 40 an, la li pou vinn profet, non. Se pou fer ou konpran, depi le debi mem, dan vant so mama mem, li ti fini deklare kom profet. E samem profet finn fer so mansion dan Tora avek Injil, dan lakel finn fer mansion, e kot sa liv la, li boukou avan larive di profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lor sa dunya la. Sa osi pe donn nou enn signal ki Nabi Karim pa apartir 40 an ki li finn deklar li kom profet. Depi so nesans mem, sof ki li ti pe atann enn lakor de lapar so Kreater pou ki li deklar ouvertman ki li enn profet. E sa osi, pou propaz mesaz de Lislam, pou propaz mesaz de Lislam, pou fer dimoun krwar an Allah. Se lakoz sa ki le profet alayhi salatu wasalam, kan finn vini pe propaz enn mision, li bizin bien pros avek pou selwi ki li pe propaz so din. Setadir, seki mo pe rod fer konpran, li bizin bien, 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 bien pros avek Allah. E pena okenn dout ladan. Pena okenn dout ladan ki li bien, bien, bien pros avek Allah tabarak wa taala, tou kom bann profet finn vini, sakenn finn ena zot mision, li osi, kan le profet alayhi salatu wasalam finn ariv lor later, li osi Allah finn konfie li so mision, parski li ena konfians lor le profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou sa bann ummat la, Allah subhanahu wa taala finn avoy, setadir pou nou, Allah subhanahu wa taala finn avoy le profet Muhammadur Rasulullah. E kom Allah tabarak wa taala dir klerman, "Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula." San dout, se enn faver d'Allah parmi bann umma, setadir parmi nou, Allah subhanahu wa taala finn anvoy le profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa profet la, les mo dir ou enn kiksoz, ena boukou kestion lor latet, sertin bann dimoun dir ki le profet li ankor parey kouma nou. Li ankor parey kouma nou. Enn sel lexanp ki mo ena pou dir, eski mwa mo parey kouma ou, mwa? Eski mwa mo parey kouma ou? Nou enn imin, wi. Me eski mo parey kouma ou? E sak pies insan ki Allah finn kre, li idantik sa. Li otantik, idantik, pena enn deziem kouma ou, pena enn deziem kouma mwa, nou enn sel. Be kan inn ariv ler pou le profet mintnan, ki'nn arive? Samem insan kan pe al aste enn loto. Pou konpran sa lexanp la bien kler, samem insan kan pe al aste enn loto, enn loto ki pa lor marse, enn loto ki inik, enn sel pies, komie ou pou pey li? Eski li pou mem pri avek seki ena dan showroom? Ou pou aksepte li, pey li boukou ser, parski kifer, li inik. Pena enn deziem. Pena enn deziem. E kisannla ki rann sa isi? Se insan ki finn rann sa. Se insan ki finn rann sa. E a tel pwin donn li tel valer, ki ou'nn pey li boukou, boukou ser, lakoz ena enn sel lor marse, pena enn deziem sa. Sannla kouma ou'nn kapav krwar ki li idantik kan inn ariv ou tour pou dir ki nou insan, nou vo plis ki sa loto ki idantik la, parski enn deziem kouma nou pena. Sa nou pa'nn reflesi ditou sa. Me kan inn ariv ler pou leprofet, eski ou ena dout lor seki Allah inn kree? Isi insan pe fabrik enn loto, ou'nn pey li boukou ser, e ki ou dir idantik lor marse sa, otantik lor marse sa, pena enn deziem lor marse sa. Me kan ariv ler pou leprofet, samem profet kan finn pran nesans, so poupou temwagne dir, o moman ki leprofet alayhi salatu wassalam finn vinn lor later, bann kiksoz ki li finn remarke avek leprofet, bann kiksoz ki li finn remarke avek leprofet, leprofet alayhi salatu wassalam finn dir enn baba fek ne ki pena labous, pena, pa konn koze. Pa konn koze, leprofet alayhi salatu wassalam, la osi, o moman ki li pe pran nesans, li pe dir, "Rabbi habli ummati." O Allah, pardonn mo ummat. O Allah, pardonn mo ummat. Al kalkile, li fek sorti dan vant Amina radiyallahu ta'ala anha. Kan nou enn bebe ne kot nou, apart li plore, li rod so dile, pena nanye. Al kalkile, premie bann parol ki finn sorti depi dan so labous, se ki li pe demann dwa pou sa ummat la. Li pe demann dwa pou sa ummat la. Aster la osi, ou ena dout ki dan vant so mama osi, li pe demann dwa pou sa ummat la. Si pou fer ou konpran ankor, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu dir, le dernie personn ki finn kit leprofet dan so tom, li dir la osi, li finn trouv sa lalev la bater kot lalev la pe dir, "Rabbi habli ummati." De so nesans, de so wafat, kan pe fer parda avek dunya, la osi leprofet alayhi salatu wassalam pe pans nou. E nou ankor pe dir leprofet la kouma noumem. Nou ki panse nou ena pou li. Nou ki panse nou ena pou li. Si vremem nou krwar nou profet, me zordi masjid ti bizin plin. Si vremem nou kouma profet, zordi masjid ti bizin plin, be samem diferans ki ena ant ou e leprofet alayhi salatu wassalam. Samem ladiferans ki ena azordi, kot sa profet la, kot pe gagn traka pou tout limanite an antie, tout loumma an antie. E nou ki traka ki nou pe gagn? La osi nou pe ankor pe dir li parey, li pa parey kouma nou. Li tro fasil pou konpran sa, ki sak insan lor later, kouma nou dir, pena enn deziem kouma mwa, pena enn deziem kouma ou. Kan Allah inn kre nou inik, pena enn deziem parey kouma mwa, parey kouma ou, be kouma leprofet, kouma kapav ena lezot ankor? La nou pe koz profet aster. Parmi insan, pena enn deziem kouma bay Azad, pena enn deziem kouma sa bay la, pena enn deziem. Me kouma leprofet, kouma kapav ena enn deziem? Allah subhanahu wa ta'ala finn kre leprofet alayhi salatu wassalam inik, idantik. E sirtou, Hassan bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu, li dir dan so sher, pou konpran sa pli bien. La osi ou pou al konpran, eski kan nou, nou ti vinn lor later, eski kan nou, nou ti vinn lor later, nou ti demann Allah, "O Allah, fer mwa koumsa, o Allah, fer mwa koumsa, donn mwa sa, pa donn mwa sa, donn mwa sa. Fer mwa ne laba, pa fer mwa ne isi, fer mwa ne isi." Non. Me leprofet alayhi salatu wassalam konpran ki Hassan, sahabi Rasoul, pe dir, "Wa ahsanu minka lam tara qattu ayn." Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame mo finn get enn bote parey kouma ou. "Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u." E pena okenn mama kot finn donn nesans enn zanfan kouma ou, enn sel zanfan inik, e enn sel mama inik ki finn donn nesans kouma ou Amina radiyallahu ta'ala anha. وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب. Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn kre ou san okenn defo. Sahabi Rasoul ki pe dir sa la. Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn kre ou san okenn defo. E le trik pli inportan, pli etonan ladan, samem kouma mo'nn dir ou taler la, kan nou ti vinn lor later, dwa ti pe fer par lezot. Me noumem, nou pa ti pe kapav fer nanye, nou pa'nn kapav deside kot nou pou bizin pran nesans, kot letan finn arive, kot pou bizin pran nesans, nou'nn pran nesans, me Leprofet non. Dan dernie lalinn, Hassan bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu dir, كأنك قد خلقت كما تشاء, o Profet, kouma ou ti anvi, Allah inn kre ou koumsa mem. La osi, pe rod diferans ankor. Kouma Leprofet alayhi salatu wassalam ti anvi, so Rab finn kre li, so Kreater finn kre li dan lemem sans. Sa Leprofet Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet alayhi salatu wassalam, se enn rahmat anver limanite, anver sa oumma la. Kot Leprofet alayhi salatu wassalam, kouma nou'nn dir, sak profet ki finn vini, sakenn finn ena zot mision, sakenn finn ena zot responsabilite. E nou, alhamdulillah, azordi, gras par sa profet la ki Allah inn nom nou, خير أمة أخرجت للناس. Si pa ti ena sa profet la, nou pa ti pou parmi meyer oummat mem, kifer nou lexistans mem pa ti pou la. Al konpran ki kalite faver la, koz sa mem dan sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer konpran, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Ki san dout, enn faver depi Allah tabarak wa ta'ala anver sa oummat la, Allah finn avoy enn profet. E sa mem profet, ki li finn vinn fer lor later? Ki li finn vinn fer parmi insan? Sa mem profet kot finn vinn gid insan, finn vinn ansegn insan bann ayat ki trouv dan Allah so kalam. Sa mem insan, sa mem profet finn vinn ansegn lapropte anver insan pou ki insan konpran se kwa lapropte. Sa mem profet finn vini pou ki tou dimoun ena egalite lor later. Sa mem profet finn vini kot madam pa ti ena okenn valer, ser pa ti ena okenn valer. Sa mem profet inn vini pou donn dignite e valer bann madam. Sa mem profet, tou bann travay ki pe pase, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn defann, sa mem profet finn vini pou met baton pou arete e pou fer dimoun konpran laverite, hak ki ete. Sa mem profet, li finn sibir bann, kot, kouma nou dir, ti ena bann moman ou imazinn ou, al reflesi inpe, Leprofet alayhi salatu wassalam devan Kaabatullah. Lennmi finn vini, pe zet trip gate lor li. Trip ki'nn fini pouri. Al konpran enn tipe, al imazine oumem, asize reflesi. Ki sa profet la ki finn sibir pou ki azordi nou dan enn masjid isi. Sa profet la, lanwit kan li pe pase, a tel pwin so prop lafami pe fouy trou, pou ki kan Leprofet pase aswar, li tom dan sa bann trou la, li rant dan sa bann trou la, afin ki Leprofet blese, pou ki landime li absan, li pa kapav konplet so mision. Avek sa bann lintansion la, ti pe fer sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kre enn pies inik, e se li ki'nn nom li kom so profet, me li konn fer hifazat osi so profet. Pena dout ladan. Enn profet ki finn vini, ki finn vinn pres laverite, enn profet ki finn vini pou montre dimoun pov, ki to pa pov twa, Allah inn donn twa boukou kiksoz. Sa se Leprofet alayhi salatu wassalam. Azordi, ena enn soura konsernan bann pov, konsernan bann miskin. Kot Leprofet alayhi salatu wassalam limem ordonn bann mousalman, o mousalman, pou to vinn enn kamil banda, Ena boukou dimoun panse nek met enn bone, met enn djouba, vinn fer namaz, tou inn fini akonpli. Me non. Mem zafer, lavi Profet alayhi salatu wassalam, lavi Allah so wali, Khwaja Gharib Nawaz radiyallahu ta'ala anh, nou ena Sayyidina Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh. Tousala finn montre nou linportans pou okip ou frer. Namaz pe akonpli, zot tou kone, enn fwa namaz Eid inn fini, pena enn deziem jamaat sa. Rar nou ena enn masjid, ena enn deziem jamaat. Get lansegnman Profet alayhi salatu wassalam. Li get sa dimoun pov la avan, e pli linportan, kouma nou dir, pli linportans pou le Profet alayhi salatu wassalam, kot enn hadis aparet tre klerman kot dir ki fitra. Le Profet alayhi salatu wassalam, osi lontan pa ti pe tir so fitra, li pa met so lipie dan Idga. Nou, nou gagn fasilite zordi. Al poz ou lakestion, se sa ki apel lansegnman Profet sa, pran nek vini nek balans dan masjid isi. Sa ki apel fitra sa? Sa ki le Profet finn ansegne. Tou dimoun ki'nn fer sa aksion la, zot pou responsab pou sa. E tou dimoun ki'nn ramase osi, zot pou responsab pou sa. Fitra se ki ete? Le Profet kouma inn ansegn sa? Le Profet inn ansegn sa dan enn fason bien sinp. Sorti, ale, al rod dimoun. Ena dimoun dir sinp, kot nou pou al gagn dimoun isi? Eski ou'nn sorti pou al rode? Eski ou'nn sorti pou al rode? Li bien sinp pou dir pena dimoun. Be pena dimoun, be kifer ou pe donn li dan masjid? Li sinp. Pena dimoun, be kifer ou pe donn dan masjid? Nou, kot nou pou al trouv dimoun isi? O insan, fer bien, bien atansion. Le Profet alayhi salatu wassalam finn fer konpran tre, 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 tre kler. E le Profet alayhi salatu wassalam finn fer avek sa, avek lintansion pou eliminn tou bann pov, pou ki ant insan, pena pou dir, twa to ena, mwa mo pena, non, kan pe get enn insan, zot tou ena. Le Profet, egalite pou tou dimoun. Get sa masjid la, zour Kiamat li pou reponn sa mousalla la. Sa, li pou reponn. E pena linzistis kan enn dimoun pe debout lor saf. Dan mem saf ena dimoun pli dan enn grad, kouma nou dir, pli mizir, e dan sa mem saf ena dimoun pli ris. Sa mousalla la pou koze. Kot pou dir, zot insan, to ti pe dir, mwa mo ena, twa to ena, mwa mo pena. Me kan zot ti pe deboute, zot inn bliye, zot ti pe debout dan mem saf. E ki ou pou rantre osi, kan pou al dan ou kabar osi, ou pou rant parey kouma sa dimoun ris la. Ou mem ou pou rant parey kouma sa dimoun mizir la. Pena okenn sanzman. Le Profet alayhi salatu wassalam, sa mem lansegnman Profet alayhi salatu wassalam. Kouma, vwala la personalite Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Plizier sahabi finn vinn kot le Profet alayhi salatu wassalam, an dizan le Profet alayhi salatu wassalam, intel dan problem, intel dan problem, intel dan problem. Hadis. Le Profet alayhi salatu wassalam ki finn fer? San ki li gete kisannla ki viv dan sa vilaz la, kisannla ki viv dan sa lavil la. Li finn ordonn bann sahabi ale al ouver enn pwi laba. Eski le Profet alayhi salatu wassalam, kan ti dir ouver pwi la, li ti dir ki zis bann mousalman pou benefisie avek sa? Me si li dir zis mousalman ki bizin benefisie avek sa, be Allah subhanahu wa ta'ala zame ti pou anvway li kom profet pou tout limanite, ti pou anvway li profet zis pou mousalman. Zame ti pou anvway li. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fer konpran, o profet, to pa zis profet pou bann mousalman, pou tout limanite an antie. E lansegnman profet alayhi salatu wassalam. Lefwa la, Hafiz sahab, Imam sahab finn explik sa wakia la. Sa mem madam ki pe fer sa deplasman la, pe kit Makkatul Mukarrama, kifer? Lakoz le profet alayhi salatu wassalam, pou ki li pa trouv le profet alayhi salatu wassalam. Me sa mem profet, ou'nn tande listwar. Sa mem profet, li finn akonpagn madam la ziska so destinasion. Me si profet la ti pou zis pou mousalman, li ti bizin pa ale mem avek madam la. Vwala lansegnman profet alayhi salatu wassalam. Allah finn avoy li kom profet pou tout limanite an antie. Ki se swa li enn mizilman, ki se swa li enn non-mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li, se li ki Allah inn donn hidayat. Se sa mem dimoun la ki pou amenn iman lor sa profet la. Pena dout ladan. Le profet alayhi salatu wassalam finn vinn parmi nou insan, E kouma nou dir, nou pou bizin e nou bizin ziska lafin nou manda lor sa later la. Nou dwa boukou respe e boukou eloz le Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al imazinn ou, enn tel kalite profet depi so nesans ziska ki li finn fer parda avek dunya, li pe ankor pe mazinn so ummat. Be samem linpresion donn nou ki mem apre so parda avek dunya, la osi li pe ankor pe pans sa ummat la. Pena okenn dout ladan. Enn selwi kouma inn sorti depi dan so mama so vant, li pe fer Rabbi habli ummati. Be pena okenn dout ladan, kan li ti dan vant mama la osi, li ti pe dir Rabbi habli ummati. Pena okenn dout ladan. Mem apre so lamor osi, mem inn met tonn later lor Profet alayhi salatu wassalam, la osi li pe ankor pe pans sa ummat la. Pena okenn dout ladan. E alhamdulillah, azordi, pandan nou finn fer sa, pandan dezane, dezane nou finn vini, ki depi Rabiul Awwal komanse, le premie Rabiul Awwal, premie nwit, nou koumans manifeste nou kontantman e nou lamour pou sa profet la. E pena okenn dout ladan, tou seki finn partisipe pou lamour Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa profet la, demin parmi milie de milie personn, li pou rekonet sa personn ki finn selebre e ki finn fer eloz. Mintnan, enn dernie ti kiksoz. Dimoun koz selebrasion Eid Miladun Nabi, Eid Miladun Nabi, bida, bida, bida. Enn trik sinp depi dezane pe fer konpran pe vini mem. Kan nou pe dir selebrasion la, ou panse ou selebrasion la sa, pran de boutey sanpagn, de boutey sa, sipa pou gaze, sipa pou koup gato letaz, ou panse sa ki sa selebrasion la pe fer? Ou mem pa mal de lane ou'nn fer Yamoun Nabi isi, ki deroule dan Yamoun Nabi? Rakonte. Naat. Eloz Profet alayhi salatu wassalam. Si sa bida sa, be Hassan bin Sabit, kan ti pe fer eloz Profet, kifer Allah so Rasoul ti pe desann lor mimbar Rasoul, ti pe donn plas Hassan bin Sabit, e Rasoulullah ti pe pran plas anba? Si ou dir mwa tilawat pa gagn drwa fer, kifer Rasoulullah ti pe reyni bann sahabi dan soufa, ti pe fer tilawat avek bann sahabi, si pa gagn drwa fer? Si ou dir mwa diskour osi bida pa gagn drwa fer, be Profet alayhi salatu wassalam, kouma li'nn explik sa kalam la? Be samem ki pase dan Eid Miladun Nabi. Pena nanye plis ki sa. Zame mo'nn trouve enn Yamoun Nabi kot finn pran gato letaz, finn vini, finn pran de boutey sanpagn, finn vini, finn sakouye, finn met sante, danse pou, non. Aret fer amalgam kan ou selebre ou laniverser koumsa. Se ou selebre ou laniverser koumsa. Profet so laniverser, kouma nou selebre? Kouma Allah so Rasoul finn ansegn nou. Allah so Rasoul finn ansegn nou fer eloz, fer zikar, fer tilawatul Quran, explik dimoun larealite. Be samem ki nou fer dan Eid Miladun Nabi. Pena nanye plis ki sa. Ek mem ena dimoun dir, pa konfirme, 12 Rabiul Awwal, le Profet alayhi salatu wassalam finn pran nesans, me konfirme, li finn gagn so wafat 12 Rabiul Awwal. Be mem nou pe selebre so nesans, be ki demal ki ena ladan nou pe fer so eloz? Mem si li enn moman de tristes, kan ou ena pou fer katam pou bann dimoun mor, be ki ou fer? Ki ou fer? Ou pa fer tilawat, ou pa fer naat. Me mem si ou pe dir ki mem le Profet finn fer parda 12 Rabiul Awwal e konfirme dan hadis, pena okenn, sa sanz rien dedan. Eloz la, ki se swa pou nesans e pou enn dimoun ki finn fer parda, finn ale, seki ou pe fer eloz sa Profet la, e samem ki kont. Pena nanye plis ki sa. Pena nanye plis ki sa. Lakoz samem, swa et intelizan. Ena boukou dimoun pou vinn fer ou konpran, be le Profet sa konfirme ki li finn fer parda avek dunya. Seki ou ena pou reponn li, e bay, me pena okenn dout ladan, mem si mo pe organiz Yamoun Nabi, mo pe fer eloz sa Profet la. Pena okenn dout ladan, mo pe fer eloz sa Profet la, mem si to pe dir li fer parda avek dunya, be pena nanye, parey kouma twa to fer katam pou to papa, be parey koumsa mem mo fer Yamoun Nabi la. Pena okenn dout ladan. E dir mwa ki kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala, samem nou dir, dimoun pa servi lintelizans. Ouver sa Koran la, ou pou trouve. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala zikrullahi akbar." Allah so zikar bien gran. Aster dir mwa, bizin ena zour, bizin ena dat pou fer Allah so zikar. Pena zour, pena dat pou fer Allah so zikar. Me si ou finn reyni 10 dimoun, ou pe fer Allah so zikar, bida. Eski dan sa kalam la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, lanwit lizour, eski linn dir pli presizeman tel lanwit, tel dat, tel zour, fer so eloz? Non. Li kapav zour Ashura osi, nou pe selebre nesans Profet alayhi salatu wassalam. Li kapav dan Safar osi, nou pe selebre nesans, nou pe fer eloz Profet alayhi salatu wassalam. Sa pa ve dir non, hein? Me ena sertin bann dimoun, kouma nou dir, dezane, dezane, nou fer, nou vini, nou bann gran dimoun vinn ansegn nou, premie Rabiul Awwal, se enn kontantman pou sak oumma. Pou sak oumma, se enn kontantman. E kouma posib li pa pou enn kontantman kan Allah finn fer enn faver anver nou insan, finn anvway le Profet? Kisannla ki ti pou konn so drwa zordi? Kisannla ki ti pou konn so maqam zordi? Kisannla ki madam ti pou konn so valer zordi, si le Profet pa ti vini? Azordi, kan finn ariv ler pou nou koz sa Profet la, nou fer so eloz, lalang inn vinn lour, labous inn vinn lour. E ou zanfan fer letid, ah, mo garson, mo tifi inn fer tel letid, mo garson inn fer tel degre, tel diplom. Me Profet la, pou li, nou pena nanye a dir. Pou sa Nabi la, nou pena nanye a dir. Kouma pou nou, nou kapav fer nou prop eloz? Samem mo'nn fer konpran. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou tou lor later, sakenn ena zot mision. Il est vrai, nou per de fami, nou enn manm de lafami, me a laryer de sa, sakenn ena so responsabilite. E kouma nou dir, tout un chacun pou reponn so drwa e pou reponn devan so Kreatir. Kan li ti pe aprann bann kiksoz ki laverite, bann kiksoz ki haq. Al imazinn ou, tou kout nou dir sa, fer enn tigit refleksion. Pe poz ou kestion. Pe poz ou kestion. E kan ou pa kone, parey kouma ou al konpoze dan lasal lexame, si inn poz ou enn kestion, si ou pa'nn kone, be ki ou fer? Swa ou ekrir konnri, swa ou pa reponn mem. Li sinp. Sa se dunya sa. Me al konpran aster, zour Kiamat, letan pou poz ou kestion. Me si ou pa ti ena labitid parl sa Profet la mem, be ki ou pou al koze pou li? Ki ou pou al dir pou li? Ki ou pou al ekrir lor li? Lakoz samem tou insan, sa Profet la, enn dernie ti tips. Enn dernie ti tips. Le Profet pou vinn rann zot vizit dan zot kabar. Pena dout ladan. Pena dout ladan. Le Profet pou vinn rann vizit dan kabar. A lexsepsion, kouma nou dir, si lapersonn ti ena labitid fer eloz sa Profet la. Li parey kouma mwa. Enn dimoun ki pa koz avek mwa, avek enn dimoun ki koz avek mwa, avek kisannla ki mo pli abitie? Dimoun ki koz avek mwa la, me li parey, frer. Ou ena labitid koz sa Profet la. Me biensir, zour de Yawm al-Qiyama, ou kan ou dan kabar, kan Profet la pe vinn devan ou, kan li anfas de ou, ou pou koz avek li, li pou koz avek ou. Parski ki fer? Ou ti ena labitid koz li. Me si ou pa'nn koz li mem, par exanp, mo'nn tann parle Bayazad, Bayazad, Bayazad. Bayazad devan mwa, mo pa'nn rann mwa mem kont ti Bayazad sa, parski ki fer, mo pa konn li. Ou pe konpran, mo pa konn li. Me parey koumsa mem, le Profet alayhi salatu wassalam, si ou ena labitid koz li, biensir ou pou rekonet li. E si ou pa'nn koz li, ou pa rekonet li, me biensir li pou vinn devan ou, ou pa pou fer koumadir nanye ditou pou ou. Li sinp sa. Donk Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik e donn zot osi tawfik pou tou seki nou finn gagn lokazion pou aprann, ki nou transmet li avek lezot e nou met an pratik osi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou avek samem aqida Ahlus Sunnah wal Jamaat, ki nou fer eloz sa Profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye parmi tou insan, parmi nou, e Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa kouraz la, donn nou sa lafors la, tou seki le Profet alayhi salatu wassalam finn ansegn nou, finn dir nou, ki nou met an pratik, e osi tou seki lansegnman Profet alayhi salatu wassalam, Allah donn nou hidayat e tawfik pou transmet li avek lezot osi, pou ki bann fitir zenerasion ki vini, nou kone sa se prediksion Profet alayhi salatu wassalam, inn fini dir sa. Me kouma nou dir, nou bizin esey bare. Nou bizin esey bare, dan le sans ki le Profet finn fini dir nou plis lepok pou detase avek so lepok. Ok, nou 1441 Hijri. Ou imazine, 1441 Hijri. Pli lepok pe detase, pli lane pe detase avek Leprofet, li pou vinn parey kouma avan larive Profet alayhi salatu wassalam. E sa se parmi bann sign de Kiyamat sa. Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer tre kler, finn fer nou konpran tre kler. Si zot trouv bann sign ki pe arive parey kouma ti ena avan, fini kone Kiyamat devan zot. E azordi, samem ki nou trouve. Lot pe anter tifi, lot pe touy tifi, lot pe touy madam. Zordi, madam pe ankor pe lager pou so drwa, kan Leprofet 1400 an avan, inn fini lager. Me tou sa, se refle ki Kiyamat li devan nou. Se lakoz sa nou dir ki Allah donn nou sa kouraz la pou konbat, pou ki nou res stab dan nou din, seki nou pe swiv, dan nou relizion ki nou pe swiv, afin ki nou kapav propaz le maximum lansegnman Profet alayhi salatu wassalam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik e donn zot osi tawfik pou konpran e fer amal lor tou seki nou finn gagn lokazion. Donn mwa mem tawfik an premie e donn zot osi tawfik, afin ki nou konsolid nou lamour anver Leprofet, nou fer li vinn bien mazbout, bien dir pou Leprofet, pou ki ninport ki kalite siklonn ki vini, ou kapav ale, me lamour la li res lamem. Ou kapav ale, lamour la li res lamem. E krwar mwa, enn insan ki finn integral avek lamour Profet alayhi salatu wassalam, me bon nouvel pou sa insan la. Pena okenn dout ladan. Bon nouvel dan lamour Profet. Si enn insan, li tre sinp pou konpran, li se enn ze sa. Kouma nou dir, enn puzzle. Li enn ze tre kler. Enn insan ki ena lamour Profet e ki finn mor avek lamour Profet, pena okenn dout ladan, sa insan la inn mor avek iman. Enn ki ena lamour sinserman, parski li kone, apre lamour, ki kalite iman ki li bizin ena lor Allah. E sa iman lor Allah la mem, samem ki fer li ena lamour pou Leprofet alayhi salatu wassalam. Lakoz sa nou dir, enn insan ki finn intiqal avek muhabbat Rasoul, sa insan la, bon nouvel pou li dan kabar e dan axirat osi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann insan la, ki kit sa lemond la avek iman, avek lamour Profet Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute avek respe, avek adab. Nou avoy daroud wa salam lor Profet Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam.